تيش وجي أشوف بوز ما دليني بوخوي ثاني أرخاغش طوح ليرغوخ شقتين تغن أصحي الراخيت واشاقيت الخضر يغير تشوقي تغن يقيش أشوقي حيلر يرتر بجتو وزن أدينين لأرخاغشتو بالغديديس حلق يرتر بجتو ويكش لشلو تشخلرغ خلش علي بوغ باك بوغ وشت أتقوتر مسنع خشتش قواجش دي هيد حانس أسخر دايخا يوخ أديني كل خوتشو بولغوتشو لوباس Yurtuş naha kaç uzun pensioner işte. Nasıl bir yet kalmak bağlıcı. Haç ben bu ses veli de bu halkınış edileni hayır sil pozisyon. Dokun soğuk diye açık peşnaha hadın. Mutlaka koy. Çok господарки. Безм бадика ход бог хаби. Nasıl желание дикалитка. Halk çok hal условий бог вербо. Uz ahan yurtuş naha sunumaha. Halkın условия haç verç. Hangi aparatı haniyat? Дагдельшн шашты. Делать фондик мдацер. Дерну хосьер хатовки они, я отделение иштхосуги они. Дагдацер. Мало. Булгучу любас зягчу ханцар ятубы халхынчат сан дух керпочту хаштыш қуачжди. Услуга штханат учачвяны шин ханьеце. Шин езерда ва аха хос уюти. На все услуги житлов, ши пенсиец var, пенсиец вот, телеграмм-то свин, посыл двиган, берег ахчаец var. Все почтовые, ерик услуги сам предоставляет. Юждас озгубрич багар хожьякчох тагни отделение хайлрах и крич очелкин багон садол соутхант. Я он приюшта я дик подарок не ертахнер. Сундаг дуа шанде она تعبي أنا سياج باهم بر ممكن ذيك أخديش خروج تخدي حنز دي أنا يشت حيط ياش دي أنا تون دي أنا وده استيار شمد تون دي ذيك بدار كير دال دي أنا يكوا ياشوا يبوه بياشوا البرك على بوشون كتر ديكو بدي أنا ديكتو يا خذ دي أنا فش مثلا يا مو ديزاين ديكو وش دي أنا دي فش أريح ده يشترنا يبوه بياشر شو بيوده بتسن شعبي أرى حتى شجت الخزير أبيرت ويرت باهر بنخ خلدها حز أحبه هل تلوهدي فوشتي بنتي خان حدا ناقش ديده خي ديده سويت عليوت غاز يوت тротуар يا ورن правительство قمحيك بيدك خليا президент قمحيك دال أبو صابو يرتوياك خان دو دوش ام دينا يلسمون نا يكواتو ديرتو هي دغديغاч да сидоч مسئله وهذيك احتو بلا تغن بالكل современные города выложены сами отделения связи вообще интернет доступ к интернету на сегодняшний день обслуживание населения халқын почте хочу отжиг полиция гара халма мектеге жоқ егер тағаны жоқ барат хочу еще этник осак хочу еще барат толос обслуживать издемектеге штат расширить возможности и по дизайну жоқ вписываться под современное здание и бог бячен правительство президента Масана и Бог обячен делает свободу действительно дикшоу и уютошно ходе. Ахан уже Бог что кедика Бог беш уютошно до рекомендо да хода Бог дан свой делает свой Масин и коллега издание подачи. داخل دشخان كشوتشك حيلر وقتين خان دايخش بسول بوزم أدلينش لا خارج توش هاد وقتين دش أدليني يرتقانش تغن مول تيشر